Diyos maray na aga po sa indugabos mga tugang ko kay Kristo, pagirumdum sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante orog nasa laog kan Santa Misa. Mantinirun tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog ng selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Ngunyan po, iyo ang ikaduwang aldaw kang novena para kay Saint Anthony of Padua. Matindog po kita kapos, asin awiton po niya to ang opening hymn. Saint Anthony, you live a simple life of prayer and devotion to the sun and sorrow more. In loneliness and joy you serve the poor, with gentle care and loving heart. Saint Anthony of Padua we implore, oh teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us all to the path of life, in simplicity, humility, and joy. His Spirit leads you on to preach the word, with visions of eternity and attachment of our faith. You care and share with missionary zeal. You hear with gentle love adore. Saint Anthony of Padua we implore, oh, teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us all to the path of life, in simplicity, humility, and joy. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Almighty and merciful God, Thou hast granted to Thy beloved servant, Saint Anthony, the privilege that his devotees may find their lost things. I thank Thee for these many favors Thou hast conceded to this glorious saint, and I supplicate Thee through his intercession to grant to my soul an efficacious and heavenly light, so as to refrain from inorderly appetites, that I may not lose the valuable gifts of Thy grace, and if unfortunately I lose it, I may soon find it again. Amen. The second day prayer. Please kneel. God and Lord of the archangels, Thou who hast adored Thy beloved servant, Saint Anthony, with wondrous prerogatives, and hast chosen him to perform works of the highest degree for Thy greater glory and the benefit of souls, I give Thee unnumbered thanks, the eminent wonders with which Thou did adorn and favor him after manner of the sovereign spirits. And I beseech Thee, through his intercession and merits, deign to root out of my soul all errors that tend to blight it, so that I may comply perfectly with the obligations of my state in life, in which divine providence has placed me. Grant also that I may obtain that which I especially ask in this novena, if it be for Thy greater glory and the good of my soul. Amen. Responsory. If miracles you see to find low, death and error are confined, dire need is gone and demons flee, the sick are cured of leprosy. The fear of the sea is past and ransomed captives free at last.
Lost limbs and goods are now restored. To poor and old who thee implored, all dangers vanish from the sight, and aid now suits the wretched plight. So he speaks in Padua, each devotee who sought in prayer, Saint Anthony. The fury of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and goods are now restored. To poor and old who thee implored, O glorious saint, to Christ thou pray a sinner that we may, with hearts afire and God's own love, obtain the promise blessed above. The fury of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and goods are now restored. Concluding prayer, O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Here mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms. In the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. let us now begin the novena to our patron, Saint Jude Thaddeus. Please rise for the opening hymn. Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father,
We beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy Apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O Blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy, asking through your powerful intercession. Here make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who joined with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence, we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus, and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dahil kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob ang sa imong kabuotan na atamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatian mi na, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan.
Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol as sinagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kunti ika mamumuton na Ama, sa mo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan po, sinisilibrar niya to ang memorial ni San Bonifacio, Obispo asin Martir. Idulot po niya to sa Santa Misa mga minasunod na mga intensyones, pasasalamat ni Chan and De Vera family for the senior graduation of Kisha Bernadette Obal. Pasasalamat ni na Josel Asaytuno and family, Ariel Grajeda and family, Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, Kang Entia family, in honor of Saint Anthony de Padua ni Rachel Ann Moran. Pasasalamat ni Joe and Del Araya, Julia and Janice Duran and family, Jinky Mijares and children, for the gift of life ni Jack Sigara. Kang Apuya and family. Pasasalamat ni Charlie Labnadesa and family. Siringma ni Mr. Rolando Chua and G family. Special na intention for good spiritual, physical health and safety of my kang sa iyang familia, kagada ni Rosie B. Azopardo Cantara and family, for the battery exam ni Mary Geraldine Peña, for my baby to be born full term and healthy and to have a safe and successful delivery by a devotee. For fast healing and recovery of Criel Francisco, ni Jane Mijavillo Francisco, for speedy recovery of Milagros and for all those in bed of sickness, ni Amor and Alcera family, for spiritual guidance of Cynthia May, dulot kang sarong anonymous, for safe travel ni Charlie Labrador. Special na intention ni Mrs. Baby Mulet, as sinsiring man ni Andre and Lot Garcia and family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, for 24th death anniversary of Florentina, dulot ni Joyce Azarsa and family. Sa kalag ni Carmen, dulot kang Apon family. Para kay Froilan, dulot ni Azopardo Cantara family. Sa kalag ni Joaquin, dulot ni kang Kudiamat siblings. Sa kalag ni na Josie, George, Milagros, Isidoro, Elizabeth, asin Ambrosio, dulot kang Fidelino family. Sa kalag ni Nestor, Alex, asin Gina, dulot ni Kent Lexin Cantal. Para sa kalag ni Danilo, kang Sanyosa family. Sa kalag ni Simplicio, asin para sa gabos na kalag, dulot kang Encinarial family. Kalag ni Sinaida, dulot kang Nazayaw family. Para kay Luz, dulot ni Cristina and Gian Ballesteros. Sa kalag ni Teresita, dulot ni Jonathan B. Morgoso. For 9th death anniversary of Rico, ni Helen Rivero and family. Kalag ni Ruel kang Dilima family. For all souls in purgatory, dulot ni Judith Apuya.
Para sa kalag ni Maxima asin Jose, dulot kang Lee family. Kalag ni Dominador kang San Juan family. For all souls, nadulot kang Del Regino, sa kalag ni Janice, dulot ni Nick Ichalose and family. Asin sa kalag ni Aaron, dulot kang Naive family. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gapos, asin awiton po niya to ang awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Tiripon po kita sa enot na Webes, kan bulan na Hunyo, daraan sa tuyang mga pamibi, asin mga pagpasalamat, kisan Judas Tadeo. Ngunya na aldaw, pigsisilibrar man po kan simbahan ang kafiestahan ni San Bonifacio. Saint Boniface was a bishop and martyr. He is called Apostle of the Germans. Dahil sa iyang trabaho bilang misyonero na pagburunyog niya na pagsararo sa Kristiyanong pagtubod ang mga Aleman. Punanta ang selebrasyon sa pag-ako kan sa tung mga kasalan, nagsasarig sa pagkaherak kan mahal na Diyos. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamitbi kita. Kagurangnan, ang banal na martir na si San Bonifacio, maginyamong parasurog. Tanganing ang pagtubod na tinukdo niya sa nguso, asin pinatutuohan sa dugo, pusog mingti muson, asin sa makusog na buot ipahayag sa mga gibo. Huli ki Jesucristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Kan masunod na aldaw, buot maaraman kan komandante, kung ano talaga ang sumbong kan mga Hudiyo. Kaya pinahubadan si Pablo, nagbuot na magtiripon ang mga puonin kapadean, asin ang bilog na sanggunian. Dangan dinara si Pablo sa atubang ninda. Aram ni Pablo nakabanga sa inda mga Pariseo, asin kabanga mga Saduceo. Kaya sa tahaw kan sanggunian nagkurahaw. Mga tugang, ako Pariseo, aki nin Pariseo. Ako hunyan hinukuman dahil sa sakong paglaong na ang mga gadan mabuhay liwat. Pagkasabi niya kaini,
Nagpasuruhay-suhay ang mga Pariseo as ang mga Saduseo. Ang sanggunian na banga, hulita para sa mga Saduseo, daing pagkabuhay liwat, daing mga anghel, daing mga espiritu, mantang ini gabos tinutubod kan mga Pariseo. Nagkaigonin dakulang karibukan, nagkapirang mga iskriba sa partido kan mga Pariseo, nagdindog as sinagsabi sa makusog na tingog, day kaming nako ang kasalan sa taong ini. Ano kung kinaulay siya nin sarong espiritu o sarong anghel? Nagnganaan sa indang pag-iriwal, natakot ang komandante na tibaad na runuton ninda si Pablo. Kaya inapod ang mga soldados na bumaba. Kuwaon siya asindarahon sa kwartel. Masunod na banggi ang kagurangnan nagpahiling kay Pablo asin nagsabi, pakusugaan sa imong buot, ika na nagsaksi sako sa Jerusalem, masaksi ka man sako sa Roma. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pangatama na ako, O Diyos, ika ang sakong linalauman. Pangatama na ako, O Diyos, ika ang sakong linalaoman. Ampo na ako, O Diyos, tasasai mo ako napaalaw. Masabi ako, ika ang sakong kagurangnan, ika kagurangnan ang sakong kahirasan, asin sakong kalis, ika ang magpapadanay kan sakong pamana. Pangatama na ako, O Diyos, ika ang sakong linalaoman. Inuumaw ko ang kagurangnan na nagahatol sa ko. Minsan sa banggi tinutukdoan ang sakong puso. Danay kong ginigirumdom ang kagurangnan, kung siya nasa tuo ko, dainin makapurisaw sa ko. Pangatama na ako, O Diyos, ika ang sakong linalaoman. Itukdo mo sa ko ang dalanin buhay, yaon sa atubang mo ang bilog kong kaugmahan, ang kagayagayahan makukuha sa tuo mo sagkod paman. Pangatama na ako, O Diyos, ika ang sakong linalaoman. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagpamibi. Bako sanang an mga parasunod ko an sa kong pinapamibi kuman an mga matubod sa imo hulikan sa indang tataramon. Nagabos, magkasararo. Siring na ika, uyas ako, asin ako yaon sa imo. Nasindaman magin siring sa tuya, tanganing an kinaban magtubod na ako sinugo mo. Itinao ko sa inda ang kamurawayan na itinao mo sako. Nasinda, magkasararo, siring sa satuya. Ako sa inda, asin ika sa kuya, tanganing magkaburonyog sa pagkasararo. Makaaram ang kinaban na ako sinugo mo, asin sindanamutan mo, siring kan pagkamuot mo sa kuya. Ama, sinda itinao mo sa kuya. Buot ko, nakunhain ako, yaon man sinda kaiba ko. Nganing mahiling nindaan sa kong kamurawayan na itinao mo sa kuya, huli tanamutan mo ako, baguli na lang ang kinaban. Maugayon na ama, da ika namidbid kan kinaban, namidbid ta ka. Asinan mga ini nakamidbid na ako, sinugo mo. Ipinamidbid ko an sa imong ngaran sa inda, asin sa kuyang ipapamidbid. Tanganing an pagkamuot mo sa kuya, mapa sa inda, asin ako man, mapasainda.
mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Giraray tiripon po kita sa first Thursday kan bulan na Hunyo sa kaumawan ni San Judas Tadeo. St. Jude for us here in the parish is a source of unity. Nagkakaburunyog kita dahil sa iya. Unity is one of the sources of joy to a family. Ang maugmang pamilya, nagkakasararo. Kaya makumundo, pag nakakahiling po kita nin mga pamilya na dai nagtitiriknuhan, nagbuburulagan dahil kanda ipagkasinarabutan, mga pag-iriwal, ining paglawig kan mga taon na nagpapalangkawan nin pride. Makamundo dahil aramtang bako dapat arog kaiyan an pamilya. An pamilya, nagkakasararo. Pero mantang pinag-uulayan ta ini makulog dahil aramtang kadakol na mga pamilya an bakong arog ka ini, bakong burunyog. Kadakol ang mga pamilya na midbid ta, dahil nagkakasararo. Kaya nga ni, kan banggi bago magadan an kagurangnan, during the Last Supper, iyo iyan an pamibi niya. We heard it in the gospel today, this prayer of Jesus at the Last Supper. Father, may they be one. That was the prayer of Jesus before He offered Himself on the cross. May they be one. Magkasararo lugodan sa kuyang mga parasunod, bako sa nasangaran, kundi sa pagkamuot. May they be united not just by the name Christians, but be united in love. This was his prayer because Jesus and the Father are one. And he wishes, he prays, that just as Jesus and the Father are one, we too may be one. Buot sabihon, kung nagkakasararo kita, mabuhay kitang magkairibahan, may pagmangno sa lambang saro, asin da ipinapabayaan ang kada saro, lalo na kung may mga kadipisilan. This is the prayer of Jesus. Ngunyan, aramtang masakit ini. It is so difficult to live in unity and peace. Nadangog ta nga ni, digdi sa first reading, anda ipagkasinarabutan kan mga tao, maski na pararihas sinda nin relihiyon, maski na pararihas sinda kan Diyos na sinasamba. We heard in the first reading about the story of St. Paul entering into Jerusalem and facing the Sanhedrin, the council of elders. Yaon duman presente ang grupo kan mga Pariseyo, asin ang grupo kan mga Saduseyo. These are smaller groups of the same Jewish religion. Pararihas po ining mga Hudiyo, pero dahil nagkakasundo. Magkaiba nin mga katukduan, nin mga practice, nin mga tinutubudan. Halimbawa, ang mga Pariseyo po, nagtutubod sinda sa resurrection, pagkabuhay liwat. Nagtutubod sinda na may mga espiritu, asin may mga anghel. Alagad ang mga Saduseyo, dahil po nagtutubod kan maski ano sa mga iyan. Pero pararihas sindang Hudiyo. Kaya, kan magpuon pong magtaram si San Pablo sa atubang ninda about this Jesus whom He serves, this Jesus who rose from the dead, ay nagpuon po sindang mag-iriwal. Nag-iriwal lugod ang duwang kampo. Same religion, and yet very much divided. Garuman kita, ano po? Parehong apelyido, pero dahil naghihilingan sa mata. Parehas nin trabaho sa laog kan sarong opisina, pero dahil nagtitiriknuhan. Parehas nin relihiyon, gabus katoliko, pero dahil naghuhuroron, magkakaiba,
nalilingawan na magturugang kita. Kapamilya, pero rinaraot ang lambang saro. We forget that Jesus prayed that we may be one. Data po sinasabi na maging pararehas na sana kita. Our direction is not towards uniformity. That is not the goal. The goal is unity, not uniformity. Magayon dahil nagpipreparar po kita for Sunday, it is Pentecost Sunday, this coming Sunday, the closing of the Easter season. We celebrate that the Holy Spirit descends upon us and He blesses us with many gifts. Pinag-uugmata po ang diversity. Bako pong kaulangan ang pagkakaiba-iba ta. Magkakaiba nin boses, nin opinyon, nin mga talento, regalo. That is beautiful. Our desire is to be united in diversity. Unity in diversity, not uniformity. Ang sinasabi kan kagurangnan, iyon na sa tahaw kan sa tuyang pagkakaiba-iba, nakakanood kita na magdangog sa kada saro. Daibali kung ibaman ang opinion mo sa sakuya, can we agree to disagree? Iba ka man sa sakuya, pero daita kakaipuhan iwalon. I honor our differences. Makanood na magpatawad. Iyon, nagpalangkawan kitang boses. But can we go past that and forgive one another? Pwede ba na magpatinius-tiusan kita? Dawa magkakaiba kita. Iyo po ini ang pagkasararo na nangyayari pagyaon sa tahaw taan mahal na Diyos. This was the desire of Jesus. And so this morning, it will be good to ask ourselves, am I a source of unity or am I a cause of division? Ano daw ako para dara nin pagkasararo? Sa laog kan samuyang harong, do I champion unity in our home? In my workplace? Sa samuyang pagbarkadahan, do I serve like a glue? Na pagmayo ka, dailugod sina nagkakatiripon ta, binuburunyog mo ang kada saro. O ako ba ang kausa kan pagkabaranga? Na pagyaon ako, ribaraw ang isip kan mga tawo, magabat ang pagmati ninda, tayaon ako. Nagtatabang daw ako na maumayan ang mga lugad nin mga relasyon, o pagyaon ako, nagrararong lugudan mga pag-iriwal kan mga tawo ta, solsolero ako. Ako ang paragibo nin istorya, para pakaraot kan kapwa. Uy, aram mo, sabi niya, arugda ka ini. Do I create tensions in relationships? Do I destroy the peace in the home? Namumuot daw ako, siring kan pagkamuot ni Jesus. Am I a source of unity? Mga tugang ipamibi ta sa misang ini na kuguson ta ang pamibi ni Jesus. He prayed that we may be one. May we embrace that same prayer. Ipamibi taan sa tuyang mga sadiri na lugod kita po maging instrumento kan pagkasararo na iyan. Tataong magdangog sa kapwa, nagpapatawad sa kapwa, nagpapatinius-tiusan, naghihinguan na darahon ang mga relasyon sa pagkasararo. Lord, may I be a source of unity. Amen. Al-arang
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ini sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Urog ka mahihirakon na Dios, warasanan sa imong bendisyon sa mga atang na ini, asin pakusuga kami sa pagtubod na pinahayag kan palada na si San Bonifacio sa pagpabulos kan sa iyang dugo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Tapi napadakula ka sa pag-umaw kan sa imong mga santo, asinan anuman na yaon sa pagtios ninda, mga gibong ngangalasan kan sa imong kapangyarihan. Ika ang maugay na nagpapalaad ka ining pagtubod. Ika ang nagpapasarig nin pagtagal sagkud sa katapusan. Ika ang nagwawaras nin kapangganahan sa ralaban. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya, ang mga langit nun, asin ang mga daga nun, sarabay na nagaawit kan bagong awit sa pagsamba, asin kami kaiba kan gabus na hukbo nin angheles, nagrurukyaw daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo,
kan banal na apostoles, urugnaan sa muyang patron San Judas Tadeo, si San Bonifacio asinan martires, gabus na santos, nakaidto pa nakapagayagayas sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita siring kan itinugon kan satuyang maestro. Ama niya mo na yaang sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, naghihinguan na maging pamilyang buronyog, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, taawi kami nin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo na nagbubugkos sa sato. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikabagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo,
asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ang sakramentong ininusay sa pagpapanalgan sa iyong simbahan. Tandakan Maluhod po ang gabos. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you love God so much when you live upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness,
by your surrender to the power of His love. Amen. Please rise. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami na mga binago kan banal na misteryo na samuyang inako, na sa pag-arog kan makangalas na pagdanay kan palada na si San Bonifacio, magkanigo kaming magkamit kan danay na balaog nin pagkamatinios. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin ikaduang collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 20,006 pesos may 30 sentimos. Ang naambag niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot po sa 2,255 pesos may 50 sentimos. Ang ikaduwang collection nag-abot po sa 6,319 pesos may 65 sentimos. Nagpuon na po kasuhapon ang misa novenaryo para kay Saint Anthony of Padua. Sagkod po ini sa Hunyo 12 sa oras na 6:30 sa pagkaaga. Sa mga maawot po magbakal ng souvenir items, arukan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ining mga items sa opisina. Salamat po sa nagpapadagos nindong suporta para sa Satuyang Tada program. Ang nakolekta niya to kanakaaging bulan kang Mayo, hali po sa Tada canisters igwang total na 21,790 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuahon sa opisina o sa mga tawo sa likod, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa ngunya na bulan kang Hunyo. Salamat sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous, 2,000 pesos, tulong tig 1,000. 1,400, 500. Asin hali po sa Bitancor family, $300. Kay Marian, 500 pesos. Asin kay Maylin Dato, 300 pesos. Diyos mabalos po. Salamat man po sa Indogabos sa presensya asin partisipasyon. Salamat po sa mga lingkod kan altar, pati po sa satuyang online community who joined us this morning. Sa ngaran po kan satuyang pastor asin rektor na si Father Neil Aranas, but mi pong ipaisi ining bagong arrangement sa satuyang Sunday Masses. For quite some time now, we have been celebrating the 1:45 p.m. Mass as Children's Mass. Buot na ang satuyang mga kaakian, yaon sa simbahan asin nakakanood kan satuyang pagtubod. In our desiring to create more inclusive spaces, ang satuya pong 3:00 na misa kada Domingo, magkakaigwaman po nin sign language interpreter. Dati na po kitang igwang 2 volunteers digdi sa simbahan, serving as an altar server, as in collector, usher, na mga deaf. Kung igwa po kamong kapamilya o kamibid who are deaf or hard of hearing, please invite them to join the 3 o'clock Sunday Mass, either in person here at St. Jude or online via our live streaming. Gabus ining mga lakdang, hinihinguwata to be truly a synodal church, a church that listens. Ang satuya pong pasalamat sa Provincial Government of Albay, sa pamamayo ni Governor Glenda Bongao, asin sa paagi kan Persons with Disability Affairs Office na nagtatabang satuya to provide this service. Dakul po kan mga parasimba sa St. Jude and persons with disabilities. We want to create our parish and in fact all parishes to be inclusive and welcoming spaces. Tindog po kita. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saibong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, maging gigikanan nin pagkasararo. Salamat sa Diyos.